E vai, e tama, haere marū. D'accord, maman. Mais qu'est-ce que c'est que ça ? C'est à toi toutes ces photos ? E, ʻa hiʻo mai na. Tōʻu rua pāʻū ʻo Tauraʻatua teie. Maman, pourquoi tu nous parles en tahitien ? Ah, Mau m'a dit que vous apprenez à parler tahitien. Alors je me suis dit que je vais vous parler en tahitien. ʻA hiʻo mai teie nei hōhoʻa. Tē haʻamanaʻo ra ʻōrua i tōʻu mahana fānauraʻa, e tama? Ça tombe bien. On va parler tahitien de nos fētiʻi. Nā reira ia. Auē, tāʻu mau tamariʻi ē, ʻia haere rāua i ʻō i tō rāua māʻū, ʻaita rāua e tūfetu nei i tā rāua ʻahu toto. ʻIa haere anaʻe au e hiʻo ia rāua, e mea hue noa. Terā rā, tōʻu here ia rāua, ʻaita e nehenehe e parau. Tōʻu hiaʻai, ʻia vai tamariʻi noa rāua. Tōʻu nā tamaiti ē, auē hoʻi ē. Ataata mai na, je fais une photo de famille. ʻO vai teie te tuahine? ʻO Tama teie te tuahine. Tuahine, sœur. Tuāne, frère. ʻO Māmā teie, tō ʻōrua metua vahine. ʻO Māʻū teie, tō ʻōrua māmā rūʻau. Māmā rūʻau. E, ʻo Pāpā Petero? E, ʻo Pāpā Petero teie. Papa ? Oui, en tahitien on dit papa pour tonton et maman pour tati. Pāpū? E, māmā. ʻO Hina teie. C'est votre cousine. E parauhia tuahine. Comme ça. ʻO Kainaroa teie, tō ʻōrua taeaʻe. E teie, tonton Tanoa. Ī, ʻua hape. ʻO Pāpā Tanoa. E ʻoe māmā. ʻO Hina e Kainaroa. Mea ʻōrua e tama. Mea maitaʻi e vai, ʻo ʻoe te matahiapo, nā ʻoe e haʻapiʻi. Mais je ne suis pas vieille. E ʻere ʻoe te mea rūʻau. Matahiapo veut dire l'aîné de la famille. Avez-vous retenu les mots que maman nous a appris aujourd'hui ? Voulez-vous répéter avec nous ? ʻUa reva. Tuahine, sœur. Tuāne, frère. Metua vahine, ʻaore rā māmā, maman. Metua tāne, ʻaore rā pāpā, papa. Māmā rūʻau, ʻaore rā māmāʻū, grand-mère. Pāpā rūʻau, ʻaore rā pāpāʻū, grand-père. Māmā, tati. Pāpā, tonton. Tuahine veut aussi dire cousine. Et pour cousin, on dit taeaʻe. Et voilà les amis, vous savez maintenant comment appeler vos fētiʻi, les membres de votre famille. ʻAita vai, tu as oublié un mot. Quand on est l'aîné ou la plus vieille des frères et sœurs, comme toi, Vei, on dit matahiapo.